ango igoro nje ndetebie omweshimiwa Silvanus Osoro iga program ya matanga ngwaye bwat program ya matanga n'abanyene bari bakwire tu nabo babwate program igekara igetoka ng'a gwaichakie program ngwakorete bobe igasa mang'ana ari obwata ndakoroche ng'ana nyare korete obwara bwase obogima bwao naga igare maminja na bari gwachiete korororo igore ne mbabwate moroberi ng'ana esegi yare kobo andake nabo kware konyanga ne governor yare gukwana ama gukwarika akwari baga muno muntu national government erinde nawo represent national government igorende ekarwaje to gaichakie program ngwakorete bobe na niga ne irio saba mabera ase ng'injo to goikaswe emirobererie bangire buya pake program ero siringa masabonga kyao koru kere gento buna keo koru omaye gwaichakie program igorende omweshimiwa Osoro ngwakorete amamo amagoso niga ne irio saba mabera naende wasame yobwate no muguzi mono ase gocha ase omweshimiwa Simba Arati manyaiga emirobereria bwate miya y'abantu gocha gusi ekerote etokoriye enjero ko ye divert tari enjere yogo ye divert enjere ndonge lakini tari asogoterena goteba ng'a igotagete ko yakora munote gitayo monyene policies chia Simba tari echiao echia Simba ne echia Simba igo gogotiga akore ebinto bia eng'ora enjere otete komoburukani ng'erinde 5 years yekoera erinde rigo omaye chigochote ng'atara akore neke ntutu arorire enjere ang'eire mobilize chi groups gotaka gochikonya ne serikali eri yae bachore tunero enjere bang'eire gokonya abantu ntoroche none enjere yokobocha bwang'eire gosangererwa etown iga obotio kubware ngoro bwaruro bono enjere imotete koira nando obotio obunto okogani igorende omweshimiwa Osoro otare komanya enjere tata ogokwana n'abantu erinde eri ekero ogocha bamanya ng'aki bagokwarigani enjere yogocha nembe naende abagakora ara agokani karaira ng'oro omogaka mbia mono Pogba una mumaete igongwansa ase ogokwani abanasimio baito ba Kisii County ase tokora uno omogabana oito Paul Simba Arati rituko ria igoro twakabete omogabana ochia matanga ari ase omo MCA oyomo nyarete koba ogosira omoibori oyo ore koenigwa igoro toigete obuya tokirete ororo buya kabisa na omogabana esobono nere ekorokwa Osoro ntomaeti ase yarwerete tokanyora nero yaikire ororo na ebinto binde yabwata ororo ebirombe etagete yare gotara nabiro bimonto gete iga bakagweyagweya ororo togategerera ase eng'encho omoete omwana nabakoimoka tari komanya gose nase abaibori are kwanyora osaririe embeo ase nao na abagaka bare agasarasaria embeo abwo intwe tokirete igaika chinsa chia okoenenwa amabaga nonye na omo MCA bwa ense eri nonye na omo chief bwa ororo mbamoeti ibaga eprogram ekagenderera igaikera ase gabana eturi ibaga akwane esogono eywo ekamanya koimoka korwa aria ase eng'encho yamaete na omogabana kairwa ribaga iga terigocheche gokwana akaimoka abwo kumbe nabangete obobago bwaye abwo na echinsara rende agataka koburukania omokutano na intwe tokamatebia obogabana obo nabo bono ase twaborusetie na atambe togokoa ibaga na obochokora obo bwago goche gotosareria emeremo igo nakumeti naende ekero nanyorete obwenenu boria bwaye rende abwate ng'a nere ore na Ruto oito tokamaeti omonyamata oywo ase oborogoro eywo gose noo akabiarire korwa akaminyoka agachia gosanya aroyo egari bono nkumeti riria ogaakwa ogaikaransa nse igoro ogachicha ogasoa bang'inaine ntokomanya noo okaragereiri gochia goikaransa nse omonto oire obogambi obonene korwa parliament ima aria gocha goikaransa nse okominyoka nse abwo na emonyo bono onye gwasareti aria seino manya ntebi egabana ekarwa na aba MCA chiminister abageni mbare barwete mbari ase eng'encho omogaka oria na omonto osometie abanto barari abanene abarimu abanto bagatama korwa na erongori bagatika omoberegeti nonye na omogaka oria oroche nacha gwancherwa chikuru ria kabere buna okogera abanto bagotama batika komotindeka Osoro nagotebetie ong'ainie oinyore ng'a abanto mbatigete koria obokuma na sukari ngurure aro chinyeni nchiro onye iga aria kwarenga bono gototomereria monto ng'a birute chinsara naende nkogotebia botambe iga kora toite gose orang'ite anche omanye gochi goita egabana tagete ngotebia iga ebantebia nkwana ekegusii tinkwana gochia kobanya koigwa chaka gotara mwosongo iga ntori gokoa ibaga nonye niga abwo nkoirana toroo naende abwo toigore epara eywo na omogabana bono twamanyire ng'aki oganeire ore abwo
ukobundisa toro manye ngaki Simba na agambe tero gore Nairobi ashikabira chire chinyinge aya imwe ngaki ndakoroke to isaini kende gionse njengo china korana kano montoro mongaini kadi gogo chira tole bosonge to ko gambero no kwengaina igo Naruto yo bimbira amagoro next nayo ko bimba abana gari yakwane teiga asa etana ne dare gukwana here gare goteba nkobekera abantu estima hasi gwasinyuru kobeka ko echiparo chakire koigora pako mu MC atebe tena koru Kenya yanyorete ubosibore mu MC olisa kwete mbanya korra kera gitago chiomo gavana irire ono muntu oyo inkiora chokwana nya gwasari bichikura chiaseini na mkaje hapa Kisii nimekaa miaka 30 na Osoro anajigamba sana tena anajiongea ati yeye ako ndani ya serikali anataka kuchafua Simba. Osoro akae akijua Simbarati ndio president ya Kisii. Madharau ndogo ndogo ya kuweka watu wa pikipiki wengine wakuje na marungu kupiga watu hapa awache. Kuna wakati walikuja hapa wakapiga customer yangu kama ananunua vitu kwangu. Osoro ni mtu mdogo sana. Aende polepole ndio watu wanaweza kumrudisha tena. Na hiyo kifua anapiga ati yeye ako ndani ya serikali, wananchi wakikataa hakuna mwenye atamrudisha. Aheshimu Simba kama president yake. Aheshimu Simba kama governor ya Kisii County. Awache kudharau Simba ati wakikutana matanga ni vita. Wameenda kuchafua matanga ya mtu ako na shida, Osoro anapeleka vita huko. Vita yake kama yeye ako na vita aende nje ya nchi ya Kenya apigana nje. Marieta amanye kaida muna lava boy. Jeno mwana boda boda Kisii town ya. Shide yare kana talibu South Mogiranga abu Osoro ma ato imokoro ko Osoro ngumedinje ke mokoro ko Osoro jena kaita no monto motambo mana tu obwate ke tole. Kamonto gasini ninga gocha gotosumbua kato sadipake sika stokora. 2 Osoro oroje no nyara ko ngusarati yo monyare nabenga muna bono jake go sibe pikipiki ngori okonye ngusane trera ebibi ne nyara ko nguse trera Osoro aye konge pikipiki ochi sarati arati ne trera igo Osoro esore manyanto ko moregete ese binto biri kwakorete gari se inoma ategeti garia Osoro to birata bosonga nane mokutano to yora akorre bosongo ga onya torega bosongo ebiasere byo yokongaine to nyanduto kongainete Ote yako irari agwatero beka kanyomba omenye lakini gwesi gusiga to basagocha pigo topanga ndio mondo tu agerte kura toteto omoske mna tu amosike tokamoe kura na nyasawa mochorete pamoja na indwe nyasaga tokunete tokamochora itu amochore to gotigata koregas etakataka yaenge nyambera yale okaribisha abantu bako Kisumu kase squeeze getubire ngwarengo go kamwa device tigagosarie gasi gavana tafadhali esore saya no monto goikaransa bangina gati timatia bangina ngibago gwa device monto ni bwesi okobera na ngina monto itangainieti endo nya gogotema gocha bosongo njubosongo kibwe pangete number 1 togo korigi togo konyora ndundo liko gwaka mafuta ndundo gwake bindo binde bingao igota chieti oskarati umanyarati ne governor ya Kisii County no mo MP South Mogiranga onya gwathete kero kiobo governor igo kware go kebori mopingane na arati akobwe gosomo bwe mati sigwasogete koru mati gosenenya sole taberirio kare konywa egende bindo kare konywa data ne bibe obo chin Samarita nguru Duke Amolo nche no mwaki koro Kisii County amangana bete gonande to kwanira ese muchubo giranga twakobete governor to Simbarati uchorora matanga to ikorro to ikaransambuya mugavana gachambia Osoro akamanya gocha karinite pikipi akurta magoro no muisio mokebwe pikipi tete bio Osoro iga ayano mondo chorire n'abantu babogiranga oikoiske nyuma totara goske into abanyene amatanga abantu wajete gosari gari ntuma itina yayikwara gosari ogocho cha kurwania abantu ogosari amatanga abande asi ayarko baya gombya kwa cha kwigu gatokote bigo Osoro tote toganye 2027 ese wakani ne kurmato ko bori MP tote to bori obo governor togotomenka nani tumaite 2027 serikali nera ikuruku UDA ya torosiri ndonye kanyerete ner mogendenka chibili chi Osoro nya tebi atingwe tiore nayo go chigweti
abantu bagira ngora eteri na baro bakanire ndote itimangana yo soro konya gotomunyokie town iga konya komunyoka iga na gari governor wikoske governor omanye nere president ya gusi ya mono anaanza kuchokora Simba. Tutabaitika kweli? Nani atasaidia sisi kwa kweli? Mimi bila mimi nasema naangalia Kenya yetu, hatutaki kubuatilia William Ruto. Ruto ni rais, anasema yeye ndio rais ya Kenya. Hatutaki, lakini turudi Kisii kwetu hapa tujiulize peke yetu, watoto yetu. Simukae pamoja. Hata nani huko Macho. Naye wakati alikuwa anaandika walimu, ate huko walimu 7. Huko 7 kituti jaje ni walimu 3. Sijui ni kweli. Hiyo ni maneno tunashangaa kabisa. Jameni, siwezi kuongea mingi. Mtu anachokora Simba rati, anataka chokora sisi. Kabisa. Raila Odinga ni mtu yuko nyuma yetu. Na tuwezi kumwacha hiyo mzee. Hiyo mzee kama pato toka, tuko pamoja na yeye. Siwezi kuendelea kusumusa mingi. Tunataka Kisii yetu bakue pamoja. Wale watu tulichagua jameni, bakue pamoja batusaidie.